Je me souviens de ce jour comme si c'était hier, le jour où ma famille m'a enterrée vivante. Louise est morte pour nous, avait déclaré mon père d'une voix tremblante mais ferme, les yeux rougis par une colère que je n'avais jamais vue auparavant. Et moi, figé sur le seuil de la maison familiale à Paris, je sentais mon cœur se briser en mille éclats, comme un verre fin tombant sur le marbre froid. C'était il y a 5 ans, dans notre appartement bourgeois du quartier du Marais, où l'air embaumait toujours le café fraîchement moulu et les croissants du matin. J'avais 23 ans, étudiante en littérature à la Sorbonne, et je venais de leur avouer mon amour pour Juliette. Juliette, cette femme envoûtante que j'avais rencontrée lors d'un échange universitaire à Madrid, l'Espagne, ce pays qui coulait dans mes veines par ma mère, originaire de Séville. Ma famille, aux racines hispaniques mêlées à la culture française rigide, n'avait pas supporté l'idée. Pour eux, l'amour entre deux femmes n'était pas seulement un péché, mais une trahison à notre héritage catholique fervent, teinté de flamenco passionné et de traditions familiales inébranlables. « Comment oses-tu nous infliger ça ?» avait hurlé ma sœur cadette. Émilie, les larmes aux yeux, serrant son crucifix comme une arme. Mon père, un avocat respecté, avait hoché la tête, et ma mère, avec son accent andalou encore prononcé après 30 ans en France, s'était effondrée en sanglots, murmurant des prières en espagnol. Ils m'avaient chassée ce soir-là, me déclarant morte à leurs yeux. Plus de appels, plus de visites. J'étais une ombre, un fantôme errant dans les rues pavées de Paris, portant le poids d'un secret qui m'avait libérée et emprisonnée à la fois. Juliette m'attendait dehors, sous la pluie fine qui lavait les trottoirs. Elle avait 30 ans alors, professeure d'histoire de l'art, avec ses cheveux blonds cascadant comme un rayon de soleil dans ma nuit. « Viens, ma chérie. On va s'en sortir », m'avait-elle dit en me serrant contre elle. Nous nous étions installés ensemble dans un petit appartement à Montmartre, où les artistes et les rêveurs comme nous trouvaient refuge. Mais le vide en moi grandissait. Émilie, ma petite sœur chérie, avec qui j'avais partagé des secrets d'enfance sous les couvertures, me manquait terriblement. Elle était promise à un avenir brillant, étudiante en droit comme mon père, et je savais que ma mort la hantait. Les mois suivants furent un tourbillon d'émotions contradictoires. Juliette et moi construisions notre vie, faite de promenades le long de la Seine, de débats passionnés sur Gide et Colette, et de baisers volés dans les cafés enfumés. Pourtant, la trahison familiale me rongeait. J'avais découvert, par hasard, via un ancien ami, que mon père avait répandu la rumeur de ma disparition tragique, un accident inventé pour sauver les apparences. Phénomène courant dans les familles conservatrices espagnoles immigrées, où l'honneur prime sur tout. Cela me mettait en rage. Comment pouvaient-ils effacer une vie pour un amour qu'ils ne comprenaient pas? Un soir, alors que nous dînions d'une paella maison, un clin d'œil à mes origines, Juliette posa sa fourchette et me regarda intensément. Louise, tu dois leur pardonner un jour. Pas pour eux, mais pour toi. Ces mots me transpercèrent. Pardonner? À ceux qui m'avaient renié? Mais au fond de moi, je sentais une faille, l'amour pour ma famille n'avait pas disparu. Et puis, il y avait ce secret que je gardais enfoui. Même vis-à-vis de Juliette. Avant de la rencontrer, j'avais eu une brève liaison avec une amie d'Émilie.
Ce qui avait semé la confusion dans ma sœur. Était-ce cela qui avait amplifié sa haine? Les conflits intérieurs s'intensifiaient. Je me réveillais en sueur, hantée par des rêves où Émilie me suppliait de revenir, ou bien où mon père me tendait la main. Juliette, patiente, me soutenait, mais je voyais dans ses yeux une inquiétude grandissante. Notre relation, si passionnée au début, commençait à montrer des fissures. Elle voulait un engagement plus profond, un Pax. Peut-être. Mais je reculais, terrifiée par l'idée de revivre un rejet. Un an passa. J'appris par les réseaux sociaux que j'espionnais en secret qu'Émilie se fiançait avec un jeune homme de bonne famille. Antoine. La nouvelle me frappa comme un coup de poignard. Ma sœur, que j'avais protégée des bullies à l'école, allait se marier sans moi. La jalousie et la tristesse m'envahirent. Était-ce de la joie pour elle? Ou de la rancœur? Juliette, sentant mon trouble, proposa un voyage en Espagne, à Séville, pour renouer avec mes racines. Là-bas, tu trouveras peut-être la paix, dit-elle. Nous partîmes en train, traversant les paysages français jusqu'à la frontière. Séville nous accueillit avec ses orangers en fleurs et ses ruelles animées. Chez ma tante maternelle, qui avait toujours été plus ouverte, je confiai mon histoire. La famille. C'est compliqué. Mija. Mais l'amour vrai transcende tout, me dit-elle en me serrant dans ses bras. Ces mots plantèrent une graine en moi. Pour la première fois, je envisageais une réconciliation. De retour à Paris, la réalité me rattrapa. Juliette et moi nous disputions de plus en plus. Elle reprochait mon silence sur mon passé. Et moi, je l'accusais de ne pas comprendre la profondeur de ma douleur culturelle, ce mélange franco-espagnol où la passion et la fierté se heurtent violemment. Un soir, après une querelle explosive, elle claqua la porte. Je t'aime, Louise. Mais je ne peux pas vivre avec un fantôme. Ces mots résonnèrent en moi comme un écho de ma propre mort. Seule dans l'appartement, je pleurais des heures. Puis, impulsivement, j'envoyai un message à Émilie via un compte anonyme. Je suis vivante. Pardonne-moi. Pas de réponse. Le silence me tortura. Était-ce une erreur? Avais-je rouvert une plaie? Les semaines suivantes furent un enfer intérieur. Juliette revint. Mais notre relation était tendue. Je commençais à douter, étais-je vraiment faite pour cet amour? Ou étais-je condamnée à errer entre deux mondes? Le mariage d'Émilie approchait. Fixé en juin dans une église pittoresque de la banlieue parisienne. À Versailles. J'avais appris les détails par des amis communs, qui ignoraient ma résurrection. L'idée de m'y rendre me hantait. Juliette, sentant mon agitation, me confronta un soir sous les lumières tamisées de notre salon. Vas-y, Louise. Affronte-les. C'est la seule façon de guérir. Ses yeux bleus, si doux d'habitude, brillaient d'une détermination farouche. Mais la peur me paralysait. Et si mon apparition causait un scandale? Et si Émilie me rejetait publiquement? Pire. Un secret plus sombre refaisait surface, avant mon coming out. J'avais surpris mon père dans une liaison extra-conjugale. J'avais gardé le silence pour protéger ma mère. Mais maintenant, cela pesait comme une bombe à retardement.
Était-ce le moment de tout révéler? Juliette et moi tentions de recoller les morceaux. Nous passâmes un week-end à Deauville, marchant sur la plage, main dans la main. Rappelle-toi Madrid. Quand on s'est rencontrés, murmura-t-elle en embrassant mon front. Madrid. Ou lors d'un festival de flamenco. Nos regards s'étaient croisés. Elle. Française pure souche. Fascinée par la culture espagnole, moi. Hybride culturel. Cherchant mon identité. Cet amour avait été un feu d'artifice. Mais maintenant, il vacillait sous les vents de mes tourments intérieurs. De retour, je décidai d'écrire une lettre à Émilie. Chère sœur, je ne suis pas morte. J'aime une femme. Et cela ne change rien à l'amour que je te porte. Pardonne-moi d'avoir fui. Je la postai. Anonymement. Quelques jours plus tard, un appel inconnu, c'était elle. Louis? C'est toi? Sa voix, tremblante, me fit fondre en larmes. Nous parlâmes des heures, entre rires nerveux et sanglots. Elle avoua sa colère initiale, influencée par notre père, mais aussi son manque. J'ai besoin de toi à mon mariage, dit-elle enfin. Le choc fut immense. Émilie voulait me réintégrer. Mais discrètement. Pas un mot à papa et maman pour l'instant. Laisse-moi gérer. J'acceptai. Le cœur battant. Juliette jubila, c'est un début. Mais un doute persistait, était-ce sincère? Ou une manipulation pour préserver les apparences? Les préparatifs du mariage devinrent mon obsession. J'aidais Émilie en secret. Via des messages, conseils sur la robe. La musique un mélange de Chopin et de guitare espagnole pour honorer nos racines. Pourtant, la tension montait. Mon père, apprenant vaguement des rumeurs, renforça sa garde. Personne ne ruinera ce jour, l'avais-je entendu dire à un cousin. Juliette, de son côté, traversait une crise professionnelle. Son poste à l'université était menacé par des coupes budgétaires. Je me sens inutile, confia-t-elle un soir. Je la serrai contre moi, réalisant combien je l'avais négligée. Notre amour, si profond, méritait mieux que mes ombres familiales. Nous fîmes l'amour non. Nous nous aimâmes avec une tendresse renouvelée, comme pour sceller un pacte. Mais le destin frappa. Une semaine avant le mariage, Émilie m'appela en panique, Antoine m'a trompée. J'ai trouvé des messages. Mon cœur se serra. Antoine, ce fiancé parfait aux yeux de tous, cachait une liaison. Pire. Avec une amie proche d'Émilie. La ressemblance avec le secret de mon père me frappa. Ne dis rien. S'il te plaît. Supplia-t-elle. Mais je bouillonnais, comment pouvais-je laisser ma sœur épouser un menteur? Juliette me conseilla la prudence. C'est sa vie. Louise. Ne force pas. Pourtant, mon sens de la justice hérité de ma mère espagnole, fière et passionnée, m'empêchait de me taire. Un conflit intérieur rageait, loyauté envers Émilie. Ou vérité absolue? J'optai pour un compromis, je l'encourageai à réfléchir. Sans forcer. Le jour J approchait. J'arrivai à l'église en avance, caché parmi les invités.
L'odeur des lys et de l'encens emplissait l'air. Émilie, radieuse dans sa robe blanche, me vit et me serra discrètement la main. Merci d'être là. Mon père et ma mère, ignorants, souriaient aux invités. Juliette m'attendait dehors, prête à me soutenir. Mais alors que la cérémonie commençait, un doute assaillit Émilie. Je le vis dans ses yeux. Antoine, au pied de l'autel, semblait nerveux. Soudain, elle hésita sur ses vœux. Le prêtre répéta la question. Silence. Puis, elle murmura, Je ne peux pas. Le chaos éclata. Mon père bondit. Furieux. Qu'est-ce que ça veut dire? Émilie, en larmes, pointa Antoine, il m'a trahi. Les invités murmurèrent. Et là, dans l'effervescence, mon père me vit. Louise, son visage pâlit. Je m'avançai, le cœur en feu. Oui. Papa. Je suis vivante. Et je suis là pour ma sœur. La confrontation était inévitable. Ma mère s'effondra. Mélange de joie et de choc. Juliette entra, me prenant la main publiquement. C'est elle, l'amour de ma vie, déclarai-je. Les accusations fusèrent. Mon père nia d'abord, puis, sous la pression, avoua sa propre infidélité passée. J'ai fait une erreur, mais j'ai changé, hurla-t-il. Ma mère, blessée, le gifla un geste théâtral, digne d'un drame espagnol. Émilie, libérée, annula le mariage sur le champ. Dans le tumulte, je sentis une libération. Mais la douleur était vive, phéromone de trahison, de secrets révélés. Juliette me serra, tu as été courageuse. Les suites du mariage avorté furent un ouragan émotionnel. Nous nous réfugiâmes chez ma tante à Séville, fuyant le scandale parisien. L'Espagne, avec ses nuits chaudes et ses guitares plaintives, offrit un havre temporaire. Émilie vint avec nous, brisée mais déterminée. Merci, Louise. Sans toi, j'aurais commis l'erreur de ma vie. Nos liens se ressoudèrent autour de confidences tardives, sous les étoiles andalouses. Pourtant, le pardon envers mes parents était ardu. Mon père appela. La voix brisée, je t'ai perdu une fois. Ne me fais pas ça deux fois. Ma mère, en larmes, ajouta, Mija. L'amour est plus fort que les traditions. Leur hypocrisie me rongeait, eux qui m'avaient tué pour mon orientation, alors que leur propre secret était pire. Juliette me tempéra, la famille. C'est imparfait. Donne-leur une chance. De retour à Paris, les confrontations reprirent. Un dîner familial tendu, dans notre ancien appartement. Mon père s'excusa, j'avais peur du qu'en dira-t-on. En Espagne, on nous a élevés comme ça. Ma mère avoua son propre combat intérieur, ayant soupçonné sa liaison mais choisi le silence pour la famille. Émilie, forte, déclara, plus de secrets. On recommence. Juliette fut intégrée progressivement. Au début,
Regard froid. Mais sa gentillesse conquit. Un soir, elle raconta son propre coming out. Plus doux. Dans une famille libérale. L'amour n'a pas de genre? Dit-elle simplement. Mon père hocha la tête. Pensif. Mais des fissures persistaient. Émilie rencontra une nouvelle personne. Une femme ironie du sort. Je crois que je suis bi. Confia-t-elle. Cela déclencha une crise chez mon père, qui rechuta dans ses préjugés. Pas toi aussi, hurla-t-il. La dispute fut violente, ravivant mes blessures. Juliette et moi partîmes, furieuses. Seuls, nous réfléchîmes. Peut-être que le changement prend du temps, murmura Juliette. Notre relation? Testée. En sortie renforcée. Nous décidâmes de nous paxer. Symboliquement. Dans une mairie discrète. Pour nous. Pas pour eux. Dis-je en l'embrassant. Les mois suivants apportèrent des surprises. Mon père, influencé par une thérapie idée de ma mère, commença à s'ouvrir. Il lut des livres sur l'homosexualité. Visita des associations LGBT à Paris. Un jour, il nous invita à un flamenco chaud. Clin d'œil à nos racines. Je veux comprendre, dit-il humblement. Émilie, épanouie dans sa nouvelle relation, devint notre allié. Ensemble, nous affrontâmes les ragots familiaux élargis cousins espagnols choqués. Oncle moralisateur. Une lettre collective fut envoyée, l'amour est amour. Acceptez ou partez. Pourtant, un ultime secret menaçait. Juliette m'avoua un jour, avant toi. J'ai eu une liaison avec quelqu'un de ta connaissance. Le choc, c'était l'amie d'Émilie. Celle qui avait causé confusion dans ma jeunesse. C'était bref. Avant de te rencontrer. Je n'ai pas osé te le dire. Trahison? Mon cœur vacilla. Étais-je entouré de mensonges? La confrontation fut douloureuse. Pourquoi maintenant? Criai-je. Elle pleura, parce que je t'aime trop pour te perdre sur un passé. Nous parlâmes toute la nuit, dénouant les nœuds. Au matin, le pardon vint, teinté de compréhension. On est humaine, imparfaite, dis-je. Ce révélation renforça notre lien. Nous voyageâmes en Espagne, visitant Grenade, où l'Alhambra nous inspira. Comme nos vies, belles mais complexes, murmura Juliette. De retour, la famille se réunifia autour d'un Noël atypique, paella et foie gras, rire et larmes. Mon père serra Juliette, bienvenue dans la famille. Émilie annonça ses fiançailles avec sa compagne. L'acceptation, lente, était réelle. Mais la vie n'est pas un conte. Des rechutes survinrent, un oncle distancia. Des amis jugèrent. Pourtant, la résilience l'emporta. Juliette et moi fondâmes une association pour familles LGBT immigrées, mélangeant culture française et espagnole. Un an après le mariage avorté, Émilie se maria pour de bon, dans une cérémonie intime. J'étais demoiselle d'honneur, Juliette à mes côtés. Mon père mena la mariée à l'autel, les yeux humides. Je suis fière de vous toutes, dit-il.
Ce jour marqua un tournant. La douleur passée forgea une empathie profonde. Nous étions unis. Non malgré nos différences. Mais grâce à elle. Les années suivantes furent un mélange de joie et de défis. Juliette et moi adoptâmes un mode de vie nomade, alternant entre Paris et Séville. Notre Pax évolua en mariage civil, célébré dans une petite chapelle andalouse, avec flamenco et vin français. Émilie fut témoin, rayonnante avec sa femme. Pourtant, des ombres persistaient. Mon père, âgé, luttait contre une maladie cardiaque, métaphore de son cœur brisé et réparé. J'ai perdu tant d'années, confia-t-il lors d'une visite à l'hôpital. Ma mère, stoïque, veillait, priant en espagnol. Ces moments nous rapprochèrent, effaçant les rancœurs. Juliette traversa une dépression, hantée par son propre passé, une famille distante. Je me sens parfois inadéquate, avoua-t-elle. Je la soutins, comme elle l'avait fait pour moi. Thérapie de couple nous aida, l'amour demande du travail, conclut la psy. Un conflit majeur surgit quand un cousin espagnol, conservateur, publia un article diffamant sur notre famille, déviée. Scandale médiatique, journaux français et espagnols s'emparèrent de l'histoire. Famille immigrée déchirée par l'homosexualité. Titrait-il. Nous fûmes exposés, vulnérables. Émilie, avocate désormais, porta plainte. Mon père témoigna, j'étais aveugle. Mais maintenant je vois. Le procès, tendu, révéla des vérités, préjugés culturels profonds, hérités de l'Espagne franquiste. Nous gagnâmes. Mais la victoire fut amère, relations familiales élargies brisées. Juliette et moi écrivîmes un livre, Morte pour aimer. Récit de ma résurrection. Succès modeste, mais impactant, lettres de lecteurs touchés. Association nous invitant. Vous donnez espoir ? Disait-il. Pourtant, une crise personnelle me frappa. À 30 ans, je doutais de ma carrière abandonnée après le rejet familial. Qui suis-je sans eux, me demandai-je. Juliette m'encouragea à reprendre des études en écriture. Ton histoire est ta force. Émilie annonça une grossesse via don de sperme. Joie familiale. Mais mon père hésita, un enfant sans père ? Débat houleux. Mais l'amour l'emporta. La naissance de ma nièce ? Sophia. Unit tout. Un soir, sous les lumières de la tour Eiffel, Juliette me surprit, épouse-moi à nouveau. Pour l'éternité. Renouvellement de vœux. Émouvant. Ma famille au complet applaudit. Mais la vie testa encore. Ma mère, diagnostiquée d'un cancer, nous réunit. Ne laissez pas la haine gagner, murmura-t-elle. Ces derniers mois furent intenses, récits d'Espagne. Rire. Pleurs. À son décès, nous dansâmes un flamenco funèbre, hommage passionné. Le deuil nous transforma. Mon père, veuf, s'installa près de nous. J'apprends à vivre sans elle. Avec vous. Émilie et sa famille devinrent notre ancre. Juliette et moi envisageâmes l'adoption. Processus ardu, mais enrichissant. Un enfant pour sceller notre amour,
dis-je. 5 ans après le mariage avorté, nous fêtâmes en Espagne. Toast, guitare, embrassade. À la vie. Imparfaite mais belle. Porta mon père. Pourtant, un dernier secret émergea, Juliette avait correspondu avec ma mère avant sa mort. L'aidant à accepter. Elle t'aimait tant. Révéla-t-elle. Larmes de gratitude. Notre histoire, riche en conflits, trahison et rédemption, devint un témoignage. Nous étions vivants, aimants, humains. Aujourd'hui, à 33 ans, je regarde en arrière avec une sérénité conquise. Sophia, ma nièce de 3 ans, court dans notre jardin sévillan, riant aux éclats. Émilie et sa femme la poursuivent. Image d'une famille moderne, hybride. Mon père, octogénaire, lit des poèmes de Lorca à voix haute. Ses préjugés fondus comme neige au soleil andalou. J'étais un fou. Louise. Merci de m'avoir pardonné. Juliette. Mon roc. Prépare le dîner, une fusion franco-espagnole. Notre fille adoptive. Maria. Âgée de 5 ans. Nous rejoint bientôt. L'adoption, après des batailles légales, fut une victoire. Les conflits passés nous ont forgés. La trahison d'Antoine, les secrets paternels, les doutes de Juliette, tout a mené à cette paix. Nous organisons des ateliers LGBT. Et dans d'autres familles immigrées. Un jour, un jeune homme nous contacta, fils d'un cousin distant, en lutte avec son identité. Votre histoire m'inspire. Nous l'accueillîmes, perpétuant le cycle de compréhension. La vie n'est pas sans nuages. Débats sociétaux en France et Espagne nous challengent, lois anti-LGBT montantes. Mais unis, nous résistons. Juliette et moi marchons souvent au crépuscule. Main dans la main. Souviens-toi du mariage ? Dit-elle. C'était le chaos. Mais notre renaissance. Oui. Déclarée morte pour aimer. Je suis revenue. Intervenant au mariage de ma sœur. Ce pas. Douloureux. A sauvé des vies, la mienne incluse. Aujourd'hui. Je vis pleinement. Entourée d'amour. La leçon ? Les conflits forgent. Les secrets libèrent quand révélés. Et l'amour ? Patient. Triomphe.